Horas madihamu amanami dohot inanami na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupai tamu seri program sulu-sulu duhatam. Ima na penatupan di lembaga penginjilan JLFI manang sedang bertanauli tu Indonesia. Apa pendeta huntal manalu giot patariason hatane debata tuhamu. Alani jumolo mahita martangiang. Mau lihat madiho ali debata nami debata jahuba. Siala di hati haun ali amang di luas hodo pehami ubege hatami. Huboto jalat tunghu hapersehami. Ia hatami hati kosan hati goran jalaguk huasomdoi. Sudi hami na persea jalan nama jalo hatami tarulido sian pasu-pasum. Alani ali amang hatahom hatami radedo hami ubegesa di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Daman dainang ia hatani debata nabui begiota di bagasan hation imana nienet sian ulauni apostol bidusada ayat 10 rodi 10 sada songon didok. Dina tinuluton na sida dope Jesusi nalawi tu gijang nunga jong di labung na sida dua halak parulos na marlinang-linang. Akan nama dok o hamu halak Galilea. Ahama sa jong hamu mamerengi dopa gijang. Anggo Jesusi natarhisat siya labung muna tu banua gijangi narodo ibana sugot. Songon ni idamuna ibana lao dopak banua gijang. Songon ni mashatna. Ia judul di hatan itu hatta di hati haon ima. Jaji haroro ni Yesus sugut. Hati hai damang dainang buidora lungun rohani akasisiani. Dot akalak na persia tu Jesusi. Di rohana sida, sirang tutuna sida sa Jesusi. Alai, tung rodo dua halak suruh-suruan ni debata. Mangapoy na sida. Jalamadok, asa unang benasida, gabe son na marlungun ni roha. Balik sa tahe, di pagomos hapersyon na sida. Didok songon hana naik ni Jesusi tu banua gijang na benereng munaon songon ido sugut harorona muse tu pertibion asa tekas mata boto damang dainang lao PHP Jesusi naik tu banua gijang ima asa na para dehon inganan doibana inganan nadenggan tung masay uli jala ido inganan saliling nililing na dia kahalak na persea di Jesusi. Yang guri pertibion tung adong pe inganata manang bagasta manang jabutta nadenggam may tutu. Alang guri pertibion tung adong dope aka arsak dot setaunon. Ala dia disugot menunung ngaro Jesusi mangalap hita tu pertibion dibuan hita hehe hita jala taingani inganan nang pinatupan ni Jesusi disurgui tu hita na persia tu ibana dang adong berisi holso dang adong berisi sahid dang adong behang aluton alai las neroha ro disaliling nililing na disaluhut na hita na persea tu Jesusi. Napadua hamuse manaik pe Jesusi tu surgo hudur tu siamun dari bata jahuba ima asa marhiteido gabesonggop ter di perbadia tu sudena hita akahalak na persea.
Molodung do adong tot di berbadia diakana persea gabe jolmani Kristus mahita. Alai yang godang disonggo pitot di berbadia jolmai dada jolmani Yesusi jolmai. Atong naringga situ tu mahape nani ulani Yesusi. Uboto ado ibana. Sian akka jolma dohot sian akka sisiani. Taringot ahana nang ulahononna, ahana nang patupaonna akan naringgan tu akka jolma na persea di ibana. Damang dainang yanggo jaji hatani Tuhanon dada holat tu sisiani. Alaya satabo tu takas. Tong do tu saluhut na hitaon. Nang persea tu Jesusi. Asa tunggomos tabo tu jalata tiop. Gabi tang pakirimota. Ima. Naik rodo HP mo sa Jesusi tu pertibion. Harorona padua halihon. Jamal dong roi bana tu pertibion mo sa manugu manang mangalap akahalak na persea. Pajuppa mahita dohot ibana jala mamake daging partodion mahita. Ima daging manang pamatang naso olo be marsahit manang dang martihas. Atong guklas neroa mahita damang dainang jala tunggomos mapakrimatta. Ah penanuluan Jesusi dihananak na tusurgui holan para dehon akan nadinggan tuhita akka na persea. Asa marhitei buhita mo se toktong mamuji jala pasangap ibena di surga hasonangani ido inganan hanguluan ro di saliling nililing na dihita akka na persea tu Jesusi. Atong makirim mahita di bagasan haperseaon na manoktong tu ibana. Saliling mangulu do pehita di pertibion. Amin. Mauliate madiho ale debata nami debata jahuba. Nung atong takas ale amang huboto hami ia hana naik ni Jesus tu banua gijang na para dihon inganan saliling nililing na do dihame na persea di ibana. Jala muse marhite haheyon na asa songgop to di berbadia itu hami. Marhite has songgop nito di berbadia itu hami. Gukhuaso hami. Gabi panidangi tu Jesusi. Mauliate madiho ale Tuhan. Siala nuku bagi hami hatami. Di bagasan Kristus Yesus. Martangi yang hami tuho. Amin. Mauliate madiho dainang. Siala nang dibagi hamuna. Hatani debata. Naung hupatul hasami tu hamuna. Sampai tuna pajuppa heta muse di minggu nanangro. Tuhan Yesus ma masu hita saluhutna.